o ddisgyblaethol o dros filiwn o gyhoeddiadau, grantiau ymchwilategol, patentau, setiau data, treialon clinigol a dogfennau polisi. Gellir cael mynediad at Dimensions am ddim. Ond, mwyn defnyddio nodweddion ychwanegol, mae angen i chi fewn gofnodi gyda'ch cyfeiriad e-bost Prifysgol Caerdydd. Chwiliwch am Dimensions ar y fewnrwyd. Cliciwch mewn gofnodi, a mewn gofnodi gyda'ch cyfeiriad e-bost Prifysgol Caerdydd. Yn ddi-ofyn, chwilir trwy data llawn Dimensions. Mae hyn yn cynnwys testyn llawn yr erthyglau, i wneud eich chwiliad yn fwy penodol ac i gael nifer mwy hylaw o ganlyniadau, defnyddiwch y blwch chwilio teitlau a chrynodebau. Cliciwch yn y blwch chwilio i weld yr opsiwn hwn. Yma, rydym yn defnyddio dyfynodau i chwilio am yr ymadrodd ffasiwn cynaliadwy. Mae nifer y canlyniadau'n newid o 12,000 i 1,000, gan fod dimensiynau ond yn dangos canlyniadau pan fydd y term chwilio yn ymddangos yn y teitl neu'r crynodeb. Mae hydlyddion helaeth yma lle gallwch ddrilio i lawr i ganlyniadau eich chwiliad. Mae'r set gyntaf o ganlyniadau a gyflwynir yn gyhoeddiadau. Erthyglau cyfnodolion yw'r rhain yn bennaf. Yn dibynnu ar eich chwiliad, byddwch hefyd yn adfer setiau data, grantiau, patentau, treialon clinigol a dogfennau polisi. Ar gyfer y pwnc hwn, dogfennau polisi sydd fwyaf defnyddiol. Cyhoeddir llawer o rhain gan sefydliadau rhyngwladol, gwleidyddol a llywodraethol. Cyrchwch y destun llawn y rhain trwy ddilyn y ddwlen o fewn y cofnod. I ychwanegu termau chwilio pellach gan ddefnyddio A, sicrhewch eich bod yn defnyddio priflythynau ar gyfer yr A. Bydd cyfuno termau chwilio gan ddefnyddio and yn adfer canlyniadau am y ddau bwnc. Os oes gennych bapur allweddol, gallwch ludo'r crynodeb neu ddarn hirach o destun i wneud chwiliad tebyg am ddogfennau. Mae Dimensions yn defnyddio AI i nodi geiriau allweddol o fewn y testun i nodi dogfennau hynod debyg. Efallai y bydd y testun o bapurau adolygu yn dychwelyd nifer fawr o ganlyniadau, tra bod mwy o bapurau ymchwil technegol neu sylfaenol yn debygol o ddod â nifer is o ganlyniadau. I gadw chwiliad, fel y gallwch chi redeg eto ar achlysur arall, cliciwch ar Save Export. Dewiswch Save as Favourite. Rhowch enw ar eich chwiliad. Gwiriwch y blwch os hoffech chi gael e-bost, pan fydd cyhoeddiadau neu grantiau newydd yn cael eu hychwanegu at Dimensions ac arbed. Os hoffech ddileu neu newid y gosodiadau e-bost ar y chwiliad diogel, cliciwch ar ffefrynnau ac yna pori. Os ydych yn dymuno allforio canlyniadau dethol, dewiswch nhw gan ddefnyddio'r blychau ticio. Yna cliciwch Cadw allforio, Canlyniadau allforio. Gallwch naillai allforio eitemau dethol neu'r holl eitemau yn y chwiliad, hyd at 5,000 o ganlyniadau. Ar ôl i chi glicio ar allforio, bydd Dimensions yn paratoi eich cyfeiriadau i'w lawrlwytho. I adfer y rhain, ewch i'ch canolfan allforio a chlicio llwytho i lawr. Mae'r fideo hon wedi dangos rhai awgrymiadau ar gyfer dechrau gyda chwilio drwy Dimensions. Gyda'r data cyswllt hwn, mae gan Dimensions lawer mwy i'w gynnig i ymchwilwyr. I ddarganfod mwy, edrychwch ar y ganolfan cymorth Dimensions, lle byddwch yn dod o hyd i gwestiynau cyffredin a gallwch hefyd ofyn cwestiwn. Mae yna hefyd lyfrgell fideo lle gallwch ddarganfod mwy am Dimensions gan gynnwys dadansoddeg